Ég heiti Hreinn Ingi Örnólfsson og ég útskrifaðist með meistaragráðu í mannauðsstjórnun 2022. Fyrst og fremst þá valdi ég mannauðsstjórnun af því að það gefur mér bara ótrúlega mikið að vinna með fólki. Og bakgrunnur minn í liðsíþróttum spilaði einnig stórt hlutverk í valinu þar sem það þarf að vera til staðar, þetta samstarf, þessi samvinna, góða menning og starfsánægja svo að bæði þá lið og fyrirtæki ná árangri. Námi fannst mér bæði hagnýtt og það var mjög fræðilegt. Það gaf dýpri skilning og þekkingu á þessu áþreifanlega og þessu óáþreifanlega í rekstri og umhverju fyrirtæki. Námi nýtist mér ótrúlega vel í dag. Ég starfa í dag sem mannauðsráðgjafi hjá Arion banka og ég nýti námið svona eiginlega á hverjum degi, myndi ég segja. Í bara alls konar við að leysa smærri og stærri verkefni. Ég var að vinna með námi og mér var slotukerfi frábært hjá HÍ því að það hjálpaði mér að púsla saman vinnu, skóla og einkalífi. Sveigjanleiki námið finnst mér ótrúlega mikilvægur þar sem mörg fyrirtæki og stofnanir í dag eru að innleiða sveigjanlegra starfsumhverfi og HÍ er klárlega á réttri leið þar, myndi ég segja.